Amigos del canal, ¿cómo están? El día de hoy estamos con Carlitos del mundo de Carlitos, que nos va a ayudar a armar este avioncito y probarlo. Estamos en la preparación, amigos, a ver qué tal. Parece que este avioncito funciona con una liga. Vamos a ver qué tal. ¿Cómo lo ven, amigos? Ya va quedando listo para el vuelo. Vamos a probarlo. Infinito y más allá. Prepara, apunta y fuego.